Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакасияда аймах чоннар илееде чуртапча. Ол чоннарның хай пірезіне пістің чирібіс тӧреен чирлері пол парған. Чоох парча чаа чылларында пісер ыстырған немец кізілерінеңер. Илбек Ада чаа соонаң пастағызын 1959 чылда чонны санға алғаннар. Ол саннар хоостыра Хакасияда немецтер иң кӧп саннығ чоннар аразына кір парғаннар. Ӱзінҷі орында саналчалар. Хакасияда аймах чоннар илееде чуртапча. Ол чоннарның хай пірезіне пістің чирібіс тӧреен чирлері пол парған. Чоох парча чаа чылларында пісер ыстырған немец кізілерінеңер. Илбек Ада чаа соонаң 1950 чылда пастағызын чонны санға алғаннар. Ол саннар хоостыра Хакасияда немецтер иң кӧп саннығ чоннар аразына кір парғаннар, ӱзінҷі орында. Алай ба пістің чирде чуртапчатханнарның 2,6 оннығ проценті. Пӱӱн тізең Асхыс чиріндегі Тӧрт Тас тіп аалда чуртаан немец кізілерінеңер чооғыбыс. Оларны пісер, пасха даа соох чирлерзер ызардаңар чарадығ 1941 чылда 28 августта алылған. Сентябрь айдох Хакасиязар ыстырған пастағы кізілерні ағыл сыхханнар. Хакасия килгендӧк хайдар чуртирға ыстырып сыхханнар? Учулда. Сразу Учулда нас распределили, Абаканда килгебіс вокзалда. Иди чатхабыс, как цыганы чалып. Анаң ӱс кӱн анда чатхабыс. Анаң килгеннер колхозники, куда распределить. Этот, аттығ килгеннер вот так. Піс андар Абаканда, Учулда аттығ парыбысхан. Анаң старший вагон, этот, минің дядя полған, ол Аскизта мында суран начальниктер, этот, машина. Ипчізілер и палаларға апарарға. Анаң харада парғабыс Учулда. Ипчізілер ылғаннар, хайдар нас везут, Удорға пар апарыбысхан. Анаң килгебіс Учулда, свет чох полған, лампа даа чоғыл. Председатель килген, ноо ниме кирек, ну, пірдее ниме кирек чоғыл, ам только пірее лампа ағылыңар. Ол парыбысхан, лампа даа ағылбаан, хайди табар ол, когда чох полған в то время. Нинҷе семья иди килгезер? Ханҷа? Сигіс, наверное. Валентина Ивановнаның пабазы, улуғ харындазы Ӱсчӱл аалда тракторда тоғынып пастааннар. Че анаң оларны істеніс армиязына Киров облазынзар апарыбысханнар, ағас узурарға. Харындазы 1942 чылда андох ӱреп парған. Пабазы 1947 чылда айланған. Олох чылда олар тоғыстардаң айланған Валентина Ивановна. Аны 15 частығдох трудармияа тартханнар. Анаң пабаңар хайдар Тӧрт Тасха кӧс парыбысхан? Тӧрт Тас сразу. Аны килген ол Учулда. Тоғынмаан анда колхозта, сразу маманы хада андар. А мама операция делали Абаканда в 45-м году, март месяц. Анаң андох ирге парғазар, я? Тӧрт Таста, я. Мин апчах тоже армия, ол армияда килген тоже в 46-м году, 46 чылда килген. Анаң чуртас тооза ол аалда чуртап салғазар? Да, анда то он тёй работал, мин андар чӧргем кӧрерге, а парбаам. Ханмаам. Андар парарға, ещё только строился, ай, буран анда. Лучше Тӧрт Таста чабыл удурғап, часхан тоғынған паланы, пала уже полған, мин уже ікі пала полған. Валентина Ивановна хакас кізінең Николай Николаевич Тороковтаң чуртаан. Пістің чонның аразында чуртазын тооза даа тирге чарир иртір салған кізі пістің кӧп чозағыбысты позына чағын алған. Тороковта 49 чылда чуртаам. Пу нам пиргеннер победителей. Вот минің апчағы. Алты, пис пала табылған мин аны. А сірер хайдағ чылда Хакасиязар килгезер? 41 чылда, сентябрь месяц. Вот минің абазы. Пу сірернің паба-іҷеңер бе? А? Пу паба-іҷеңер? Я, Алтайда ӱрен ол. Алтайда переехали. Анда туртаста чуртааннар олар. Вот харындас трудармия Кировта ӱрен. Трудармия полған, анда ӱрен. Мині улуғ, 2 чыл улуғ. А пу кізі мині, этот, трудармияда ӱрен. Пу хызыңар, я? Я. Хайда ол ам? Ам Новая Барнаулка, Новая, этот, Алтайка, Новая Алтайка чуртапча, апчағына хада, хазах апчах. Учительница тоғынған. Вот минің апчағым, мині хада. Вот мині, этот, ана ӱрен пу пала первый. Олға. Ӱрен ох ол. Ӱрен ох, я. Саяногорский, анда чача, 2 чыл та ӱрен. Піс мында килгебіс, ол ещё тіріг полған. Анаң ӱрен ол. Какая-то ағырбанда какой-то тромб лопнул, и ол ипчізі ипті чох полған, ӱрен, пока килген ол. Мында сірернің прай семья ба? Чох, пала ӱгренген мині, Олға, вот. Хайда ол? Чо, это он нимес. Вот он. Ол минің пала самый улуғ, который Саяногорск, ол прораб тоғынған, Красноярск ӱгренген училище. А пірсі Абаканда ол, как её, технологом учился, он институт тоосхан. А ещё пу, это, Алтайка чуртапча, ол школа учительница полған, по-немецки преподавала, 43 чыл тоғынған. Тадарлардаң чуртап, ам тадар чиистерін прай чіпче полар. Привыкли, привыкли, мин айран иткем, айран хайдағ-да, мин пірдее кизе уже последний год мы жили, пірдее анда, этот, айран чох полған. Килгеннер, мині подвал піс апчағына хада тоғынғабыс, иткебіс. Подвалда чох полған, анаң айран пір кӱннег, это, эмалированный, каждый день этот делал. Вечером палалар, анда клуб рядом было. Ойнапчалар, анаң килгеннер, айран, утром пустое опять налаживать. И айран, талкан делали, чарба делали из этой кучины. Прай ниме иткебіс. Этот ат иді тоже. А пісте наша чон ат иді де чібен. А пісте чен прай ниме. Тут пірее хати тадар кӧгенегін кискезер бе? Кискем мин, пурғам. Пурғам, анаң кем-де мин сыйламаан, парбаан, туйға чӧргебіс, аны. Апчағына хада туйға чӧргебіс, и праздник полған, чӧргебіс. Хайда тоғынғаннар, хайди тоғынғаннар, полғаннар, Чапаевский там. В Чапаево там этот, от Кизласа так идёт мостик. Анда чӧргебіс, чӧргебіс піс. И кӧлетебіс. Но мин арағ иди испеем. Апчах искен. Валентина Ивановна пістің тілнең сарын сарнап пирерге сурынчабыс. Милый мой, хайда парчазың, мин чӱрегім ағырча, одыр-одырча, изерге санаварым хайнапча. Немец кізілері Хакасияда чуртап, пістің хоныхха улуғ хозым иткеннер тізе, саба полбас тіп сағынчам. Кӧп кізі тӱзімніг тоғыс ӱчӱн хазна сыйыхтарына турысханнар. Хой, мал кӧрҷеңнер, хырыҷылар. А Германияда пірее хати чӧрбезер? Че, Германия, мин вообще не хочу. Анда чуртабаан нонмайды анда. Мин пірдее андар парбаам. Хынмаам андар парарға, и даже не тянуло андар парарға. Хайда палалар, анда минің родина. Хакас телевидениезінің 60 чылына пістің архивте хайраллалчатхан кӧзідіглернің пірсін кӧріп алыңар. 2007 чылда «Тамыр» кӧзідігні тимнеп сығарған хабарҷы Михаил Константинович Тарбастаев. Аның пір кӧзідии ирткен чӱс чыллардағы 30 чылларда саблығ хайҷы, анчиске Александр Петрович Добровха чарыдылған. Сағам піс пілчеткен Акунның ырын ол ус хайҷы кӧгҷі пас салған ма хайдағ. Франциска Добровтың ады ыраххы 30 чылларда чуртаан кізее чахсы таныс полған полар. Ол Ағбанда 1931 чылда наа ла тӧстелген радиокомитеттің пастағы тоғынҷыларының пірсі полған. Че ол туста аны ӧтік-ӱнніг хайҷы, тахпахчы, нымахчы тіп пілҷең полғаннар. Ана ол туста позын Анчиска Добровты чахсы таныған радиокомитетте 30 чыл артиинаң тоғынған, прай чуртазын хакас культуразын тилідеріне пир салған 87 частығ Анна Кирилловна Килижекова. Мына хайдағ паалағ пирче ол Анчиска Добровха. Сарнап одыр, я, ойнап одыр, харах чазы хайдағ-хайдағ ахчаң. Вот аны пірдее ундубинчам мин. Ноға ахчаң? А пілбинчем, хайдағ-да чӱреенде не полған полар аның. Ол полар-полбас ниме сарнабаҷаң. А хайдағ-да позының нимелерін, хаҷанғы пурунғы нимелерін ағылып, сағынып, ол нимелерін мында сығарынҷаң полбас па. Постоянно ылғаҷаң. А ӱні хайдағ полған аның? Хайдағ-хайдағ пӧзік, чарых ӱнніг кізі полған, ӱнніг кізі полған. Хайдағ-да ӱнніг кізі полған. Андағ ирлер мин кӧрбедім. А нымах ысчаң ба піди? А нымах ысханын пірдее пілбинчем. Тахпахтаҷаң, я? А ол туста кибір чох полған нымах ызарға. Городта, по крайней мере. А тахпах, ол тахпах піди ол піди сарзып, я. А сарыннарны ол позы пасчаң. Ноға мындағ улуғ ус хайҷының ады адалбинча, хайди салылған аның чуртас ӱлӱзі, кемдір аның туған-чағыннары? Пу сағыс пӧгіннең піс Анчиска Добровтың тӧреен-ӧскен чирінзер, Ағбан пилтірі аймағында орныххан Тазымнар аалынзар читкебіс. Мында аның хада хонғаны Федосия Семёновна паза ікі палазы, хызы Елена паза оолғы Николай чуртапчалар. 1941 чылда пабазы чааға парыбысханда, Николайға 10 ай ла полтыр. Аннаңар ол пабазынаңар кізілер ле чооғынаң пілче. Улуғ пиҷезіне Елена пабазын кӧрерге, аның холында кӧмес тее полза, ӧзерге киліскен. Ол прай чуртазын пу Тазымнар аалында иртір салған. Аннаңар пабазынаңар ниме пілчеткенін піс пурнада анаң истіп аларбыс. Минің род пабамның мына мында ТЭЦ Сорғыда. Оларның анда Алыча адапчалар, Аданнар аалында чуртаҷаң. Пабамның, ниме, чоны, иҷезі, пабазы чуртаптырлар анда. Семьязы кӧп полтыр анда. Анаң олар Тазым аалын мында кізі чуртап пастаанда, олар пеер кӧчіп килтірлер. Чоннаң хада Пётр, пабазы. Анаң мында ол ӧскенде, ну, постарының, ниме, малынаң, видать, занимались, чоннаң хада. Анаң колхоз хайда ачыл пастаанда, и олар, видать, андар иҷезі тіптір, колхозха парыңар тоғынарға. Ну, анда чиит полтырлар. Но анаң олар ӱс пуға андар колхозха сдавать полып, и колхозха кіртірлер ікі харындас. Анаң ол аны андар хығыртыр параң, Ағбанзар. Но анаң ол анда парғанда, анда тоғын пастаптыр. Анаң хайлап, хайди полып, анаң олар аны пластинка пазағы Москвазар ыстырлар. 38-те или 35-те. 35-те, ана, вот анандағ чылларда. Пар килтір Ағбан, ниме, Москвазар и пластинка ағылған. Анаң ол пластинканы, ниме, пістің пу аалларында прай чон пластинка тудынып чӧрҷеңнер, патефон полҷаң анда. Анаң аны исчеңнер. Елена Александровна пабазының позында хайраллапчатхан иргі сомнарынаң таныстыр пирген. Ол сомнардаң пісер 30 чыллардағы абахай, иптіг тонанған интеллигент ирен кӧрче. Хайзы сомнарда ол хакас кӧгенектіг, итсе ол тустарда іди кӧбізі тонанҷаң. Мындох аның хада хонғаны Федосия Семёновнаны кӧрерге чарир. Ол ам даа изен-хазых, пӱӱл 91 чазын апарча. Амды чооғыбысты Николай Александровичтің чуртында узаратчабыс. Улуғ частығ кізіні ол иргі тустар айланып, ол ирткен чылларны сағысха кир пирерге сурынчабыс. А мында алырах нимес. Чойғасы полған. Инкижековтардың аалы. Колығда полған. Анаң син тіҷеңзің, Айошыннардың аалы чох полған. Айошын андарах нимес чуртағланнар, нинҷе тип. Мында Тазым аалын полған. Аң чойғасчы. Хайдағ кізілер чуртааннар мында? Анда байлар, Ингезековтар. Тазмин пір апсах полған. Анаң пасхалап, піс чуртағлап сыхханмыс. Хада хонғаннарнаң че хайди таныс полғазар, сағысха киртпеңер, хаҷан полған ол? А, колхозта. Мал хадарладаңмыс. Хой сағҷаңмыс. 100 часар айланып сыххан ууҷаны паза даа сағысха тӱзірбин, аның оолғына сӧс пирербіс. Ачарыстырҷаңнар, таз малны сығарып, пу Пӱӱр пилтін ӧстірі. Амды Узбир тіпчелер. Анда чон чыылызып, аттарды анда сахтаҷаңнар. Ол тустаң сабланып пастаан полар пабаңар? Но, ол тиді читең сығара. А ниме, іҷем, наверное, амды сағысха кір полбас. Добров хайдағ-да пістің чағын туған, хайлап сыххандох, торбахтар тизіп одырысханнар. Видать, табыл хайда кӱр полтыр, а кӧзенектер ачых полғанда, анда торбахтар чатчаттырлар. Ана чон чыылызып, хайлап пастаандох, орласхандох, торбахтар тизіп одырыстырлар. Пабазынаңар чоохты узаратса, Николайны амға теере пір сурығ тыс пирбинче, чӱрек сыстатча. Ол Акунның сарыны хоостыра сурығ. Кем пас салған ол прай чоныбысха тиксі тарап парған чӱрек ӧрістіг сарынны? Че аны чолазар алнынҷа пазох айлан кӧрееңер ол 30 чылларзар, Анчиска Добровтың областьтағы радиокомитетте тоғынған тусха. Училищедең киліп чатсабыс, радиокомитеттің кӧзенек тӱртіпче. А аны тӱртеҷең кем, Балгазин Алексей Фёдорович полған, редактор. Піске кіріңер, хызыҷахтар, тіпче пеер. Оларға актив кирек нооза. А сынах тее кирек пісті, соның ла мин анаң арылғам. Сен хайдаң зар, но мин сразу танаам, син Кокскінің палазысың. Я. Анаң чоохтас, чоохтас, Добров тіпче. Чох, на, сарын чығбаанда піске кем пирер? Позох чыырға кирек, чыхлирға кирек. Анаң хайди ол чоохтасханнаң, кем, Балахчин, Архангел, анаң килген, Александр Яковлевич, армия парир, парим, армия парим тіпче. Но анаң чоохтасхан пастыхтарның, пу чонны полыс пиріңер сформироваться. Аалзар пар, и Каревті пиріңер. Ну, Карев музыкально грамотный кізі, ол Москвада тоосхан кізі полған. И хакас сарыннарын чахсы пасчаң ол. Вот олар парлап чӧрлеп килзіннер, хайда даа сірернің хоть фон полар. Пастап Хызыл аалда. Анда всё ікі этаж тура полған. А мин 5 частаң сыххам ол ааллардаң. Хайзы таныпча мині, хайзы хысхырча анда минің туңмамны, ниме тіглепче. Анаң тіпче, Добров тіпче. Вот ол сірерге сарнап пирер. Ол уятпас, а сірер сарнаңар, піске нандыра. Анаң сарнирға кирек, хайди ӱгренгенім дее сарнап пирчем. Анаң олар хайда, хайда сарнап, сарнапчаңнар. Сарнап, анаң Карев пасчаң. Инжуль аалда полғам. Таштыпский районда чізе. Мағаа учуран Тадонов, что ли? Таданов? Таданов, кажется. Аның оолғы полковник милиции, что ли, полған Ағбанда. Моисей Таданов. Ага. Вот, в общем, ол кізі мағаа, мині сурған, хайдаңзың, мин тіпчем, Ербіннең. Фамилияң кем, мин тіпчем, Добров. Ол чоохтаан, тидір. Чаа алнында, тидір, килген пеер Добров, Аньска, парлаан, тидір, Арбатты тайғы. И аның ады хайда-да чӱгӱр пиргенде, че соонда тоғазас тіп чӱгӱріскен. Чоохтас полбас. Аны мыннаң ӧлетін парғам андар. Ол, оказывается, уже ӱреп партыр. Ол кізі. Так что всё, паза ӱспеем. Но ол теен, что ырлаан Арбатты тайғы. Ол 30 чылларда че хайди тоғынғанын Ағбанда, ол Москваға читтір ол пабаңар, аны чолап пиріңер. Аны мин чоохтап таа полбаспын. Мин пу книгадаң на піліп алғам, что ол іҷем алнында чоохтаҷаң, что ниме, Москвазар чӧрҷең. Ікі хати чӧртір. А конкретно пу 35 чылда мин книгадаң хығырып алғам. Вот. А так, Делегациянаң хада партырлар ба? Да. Пу Торосов, Сизых, Изметьев. Хоха Чертыгашев. Хоха Чертыгашев. А хаҷан ол грампластинка пастыр олар? Хайдағ чылда пілбинчем, но чаа алнында. Потому что чаа пасталғанда ол сразу чааға парысхан, паза килбеен. Айланмаан аннаң. А вот пластинкада пас парған полған: Апрелевский завод, певец Хакасии Добров А. П., композитор Кеннель. А ноға Кеннель полҷаң? Хайҷы кізінің какой композитор может поларға? И анаң пабам чаа пасталғандох сразу аны апарысханнар. А газетадаң пілчем, что Кеннель пеер килген 42 чылда. Значит, олар вообще таныс полбааннар. А пластинканы, наверное, хатап иткеннер. А грампластинканы че хаҷан пазарға парғазар? Ну, грампластинканы пазарға парғабыс, 40 чылларда парғам же. Ол пластинканы пасха чирге сал пиргеннер. Кемнер парғазар? Абхазия. Мағаа чалғызаан пара киліс парған. Анна Кирилловна, а 1935 чылда Балахчин, пу Хоха Чертыгашев нимелер Москвазар парғанда грампластинка пасхан испезер андағ тлас. Андағ. Анчиска Добров хада партыр. Мин аны испеем. Испеем мин аны, что пасхан, парғаннарын пілчем мин. Потому что Анчиска, ол Хоха, соонаң мында чуртаан гостиницада. И мині аны ӱгредерге турғыс салғаннар. Хоть буква даа кӧзідерге. Улуғ кізі, ну, ниме ол буква. Но пӱӱн кӧрер, пӱӱн ікі-ӱс таңда ундудар ол нимелерні. А чӧрчем мин гостиница. Анаң постарды, мин тіпчем, ол аның сағызына тудылбинча ол нимелер. Иди улуғ кізі, ол соң. Вот Хоха хада чӧргенде, аның ӱчӱн ол сарны пастыр пабам. Вот. Тахпах пастыр. Да. А Топанов истіп салтыптыр, Хоханы нимес, а Акунның ыры полар. И ол амды иди пуға читіре иди адапча, Акунның. Ол пьеса хоостыра иди сарынды идӧк. Да, да. Пасханы, а пабаңар адалбин парған. Анзы хомзынча полар. Да, анзы пасча, что ниме, народные песни. А так олар делегациядаң Москвада хада чӧргенде, вот пабам аны пастыр. Акунның ырын кем пасхан? Нандырып пиріңер ағаа. Мин аны пасхам ещё газета. Акунның ыры, ол ыр полған. Ол чонда полған, ол Шырада полған ол ыр. Хаҷан Миша ол Коков ол Акунны тоосчатханда, Акунның сарыны, геройның сарыны чоғыл нооза. Анаң пілбинчем, Добров, кемнең, Топановтың олар хайдағ-да наа полғаннар. Анаң соонаң ол позының чир-суына пар килген Миша. Хайдағ-да ағырығ уже полған. Ниме, желудогының ағырҷаң полған. Анаң аннаң килгенде, тіпче ниме. А ол сарыны, ол кӧӧ аның. Ол кӧӧдең піс Хоханың ырын ырлаған полғабыс. Анаң Начиновадаң радиокомитетке килгеннер. Кӧӧдең. А ноға Хоханың ыры полған? А Хохадаң, ол Хохадаң андар сарын полған. Аны ол тексті пасхан Добров. И кӧӧ аның. Анчиска Добров пасхан. Анчиска Добров. И кӧӧ ол Анчиска ниме полған, мына пу кӧгні Анчиска андар ол Хоха пасып, чапсып салған. Мин аны сарнаҷаңмын Хоханың ыры. А Хоха хайдағ, Чертыгашев Хоханың? Ну, ха, знаменитый депутат че Аршанда. Я, я, я. Аны ол Иван Фёдорович. Аның хакастарда Хоха тіҷеңнер аны. А сӧстерін Анчиска Добров пасхады, я? Сӧстерін Анчиска Добров. И кӧӧн ол. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Пӱӱн муниципалитет устағҷылары чуртағҷыларнаң тоғазарлар. Андағ пірге тоғазар кӱн 15 частаң сығара 18 часха читіре иртер. Ідӧк интернет пастыра пастыхтарнаң палғалыс тудар оңдай полар. Таңда Ағбанда Чиңіс паркының ус-пас оды хыринда пограничниктер войскаларының 101 чазы пайрамналар. Мероприятие 9 час 30 минутадаң пасталар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.